An Sagart agus an t-Amadán. Deirtar gur a bíad na trí nithe is géire ama ná dealach láibe, fiacail cú agus bríthar Amadáin. Bíoch sé sin fíor nó nábíoch is amí uair atá Amadán in an freagra a thuairt a mbíonn ciall mhá leis. San am fadó nuair a theastíodh ón Sagart feitís a chur na daoine, mhagréadís go gcuireadís éireacha orthab nó irbal nó rud éigin uafásach mar sin. Chreid go leor daoine go raibh an chóg sin acu, bíoch nó nábíoch. Bhí Sagart san áid ar tóg mise, agus bhí sé cho cantalach le dris. Bhíoch na daoine ar uafás ribhe. Bhí sé borb, tasaí is gan fáinne dul laiad aige. San am sin is ar chapel a bhíoch na Sagart ag taistil. Láháin tháinig sé isteach chuig an maille mór agus deafar an deabhair. Léim siad á chapel taobh muid a thiopa. Bhí duine ar maille ar leag dia a lámhéire, thugtaí an t-Amadán air. Gúile, a deir an Sagart. Cuinnig graim ar mo chapel dom, agus túirí mé scialandiid. Bhreanne an t-Amadán air. Agus chuir sé éideann nábhúr chóideach ar féin. Cuinóid mé duit sé, a deir sé. Má thugann tú gháscialandam. Spréach an Sagart. Cuinnig mo chapel dom, a deir sé. nó gramóid méid an talamhú. A deir an t-Amadán. Cad chuige nach raimíonn tú an capal don talamh is ní chus nua sé pín ar bithart.